li cas, yuav ua yam twg, tsis paub ua yuav ua yam twg, tsis pom qab yuav mus ua yam twg, tsis paub hauv kev tawm tias yuav mus ua yam twg thiaj li hloov tau kuv lub neej. Kuv lub neej nim no nyob tau txom nyem ntshub ntsho, xav tau nyiaj mus nkig mus thiaj los tsis pom qab muab nyiaj qhov twg, yuav mus yuav ib yam dab tsi los yuav tsum tau tej niam tej txiv koj thiaj yog ib tug tau nyiaj mus yuav rau yam ntawd. Koj uas yog ib tug uas tam sim no raug qhov teeb meem li no nyob rau hauv koj lub cuab yim neej, xav tau ib qhov nyiaj los yuav mus tej niam thiab txiv, xav tau ib qhov nyiaj los yuav tau mus ua dag ua zog. Yog koj raug qhov teeb meem li no, sau ntawv tuaj rau ntawm tus xov tooj 9837763. Tam sim no kuv tij laug tab tom qhib ib chav kawm khwv nyiaj nyob saum online. Yog koj raug qhov teeb meem li no, tij laug xam maj yuav qhia rau koj tias koj yuav hloov li cas, koj yuav ua li cas, pib ua lag luam ua li cas, thaum hauv paus koj yuav tsum pib li cas, mus kom txog tom ntsis koj yuav tsum xaus li cas. Ua ntej yog koj tsis nkag siab txog tias koj yuav ua li cas koj thiaj muaj thu la kij rau ntawm koj thiab, tij laug yuav qhia txog tias koj yuav mus ua li cas kom koj thiaj muaj thu la kij nyob rau ntawm koj. Koj tsis nkag siab txog tias thu la kij yog dab tsi, thu la kij yog ib tug neeg uas tam sim no koj twb los muaj ib txoj lag luam uas pes mw a xij ntawm koj, koj yuav siv txoj lag luam ntawd coj los ua kom koj tau noj tau haus nyob rau txoj lag luam ntawd. Xws li lawv cov mus ua ib lub hab ces lawv txoj lag luam yog lub hab ntawd support xwb, ces lawv qhov thu la kij ces yog lub hab xwb. Koj puas yog ib tug uas koj xav kom koj tau hauv kev tawm li no? Sau ntawv tuaj rau ntawm tus xov tooj uas tij laug hais tas los ntawd, tij laug mam li qhia thiab tus nqi la qha plaus nyob rau daim laij no. Yog tias koj kham naj tso daim laij no tuaj rau tij laug, tij laug yuav muab tus nqi zoo nkauj tshaj plaws rau koj na. Xab phob tsis pub dhau txog lub vas thib 30 lub 4 hlis ntuj 2023.